La pierre qui chante de Léo. Léo adore jouer dans son jardin. Un après-midi, alors qu'il creusait un trou pour planter une graine de tournesol, sa petite pelle a heurté quelque chose de dur. « Tiens, qu'est-ce que c'est ?» se dit-il en fronçant les sourcils. Avec ses doigts, il a sorti de la terre une pierre lisse et grise, de la taille de sa paume. Rien de spécial, pensa-t-il d'abord, mais quand il l'a essuyée sur son pantalon, la pierre a commencé à briller d'une douce lumière bleue. Léo a approché la pierre de son oreille. Une petite musique s'en est échappée. C'était une mélodie douce et joyeuse, comme le tintement de petites clochettes. Léo a éclaté de rire. Sa pierre était une pierre qui chante. La musique magique s'est répandue dans le jardin. Une coccinelle qui grimpait sur une feuille de pissenlit s'est arrêtée, comme pour écouter. Elle a agité ses petites antennes en rythme avec la chanson. Un rouge-gorge s'est posé sur la branche du pommier juste au-dessus de Léo. Il a penché sa tête, curieux, et a commencé à siffler, ajoutant sa propre petite chanson à la mélodie de la pierre. Léo a posé la pierre sur une grosse motte de terre. La coccinelle et le rouge-gorge se sont rapprochés. C'était comme un petit concert secret au milieu du jardin. Léo était le chef d'orchestre. Léo a eu une idée. Il a pris sa pierre et s'est mis à marcher doucement. La musique le guidait. Il a marché derrière le grand buisson de lavande, là où il n'allait jamais. Et là, il a vu quelque chose d'incroyable. Une toute petite fleur blanche qu'il n'avait jamais vue avant. Quand la musique de la pierre est arrivée jusqu'à elle, les pétales de la fleur se sont mis à briller d'une lumière argentée. Le soleil a commencé à se coucher. La musique de la pierre est devenue plus douce, comme une berceuse. Le rouge-gorge s'est envolé, et la coccinelle s'est cachée sous sa feuille. Il était temps de rentrer. Dans sa chambre, Léo a posé la pierre sur sa table de nuit. Elle ne chantait plus, mais sa douce lumière bleue illuminait le plafond. En s'endormant, Léo a souri. C'était son secret. Une amitié magique avec une pierre qui chante.